การ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ laˇ peuˬ k'o le awˬ bon te leh, mawˬ daꞈ maˇ mawˬ daꞈ, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh a tcuhˉ hto a laˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw yehˬ hk'aw maˇ chehˇ a mehˍ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve นอกสถานที่ k'oˆ ve naˉ le awˬ ba awˬ chehˇ a leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Gaˬ laˇ peuˬ k'o taˇ leuˇ piˇ le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment leuˉ leh kaꞈ le Facebook fan page hpawˇ law k'o, meuˬ keu suhˍ ehˉ cawˬ taˍ heꞈ ve maˇ g'a yehˇ jaw heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, meuˬ keu suhˍ ehˉ free free suhˍ chi ngaˇ maˍ ve kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo internet hpfuhˇ teˇ hpaˍ g'a ga laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, YouTube paˇ awˬ kaꞈ le gaˬ la k'o, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve a ciˉ k'oˆ a laˇ le. Kaˇ daꞈ ve law k'o teˇ teˇ bvuhꞈ taˇ a laˇ. Maˇ kaˇ ve law k'o nyiˇ nyiˇ bvuhꞈ a laˇ mehˍ le. สัญลักษณ์ yehˇ a le yaꞈ puiˉ chaw le. Kaˇ daꞈ ve law k'o teˇ teˇ bvuhꞈ a laˇ le. Maˇ kaˇ daꞈ ve law k'o nyiˇ nyiˇ bvuhꞈ a laˇ le. สัญลักษณ์ yehˇ a. สวัสดีค่ะ Demo kaꞈ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve YouTube hpawˇ สวัสดีค่ะ ceˇ le. Easter บุญศรี kaꞈ laꞈ naw peuˬ feu taˇ laˇ ve le, Caˬ i Caˬ li kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh awˬ กดไลค์ กดแชร์ te laˇ chehˇ ve maˇ k'oˆ le, laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'o suhˉ ve ehˉ teˇ hpaˍ feu taˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Gaˬ laˇ peuˬ k'o taˇ leuˇ piˇ le, nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, neˉ hui ve Laˇ huˍ yaˇ awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ le, teˇ geh g'a kaˇ g'a mawˬ k'ai tuˬ awˬ pon taˇ leuˇ piˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share g'a ga chehˇ a laˇ. Oˇ chu raˆ k'oˆ leh le kaˇ daꞈ jaˇ, saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Naˇ dawˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ kaꞈ le teˇ teˇ feu laˇ law kaˇ daꞈ ve leh le yaꞈ puiˉ le, naˇ miˇ paw hkuˍ kaꞈ le naˇ heh kaꞈ teˇ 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 ceˇ le, miˇ hkuˇ kaꞈ le le awˬ chawˇ ehˍ hkanˇ si kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaˇ miˇ kaꞈ le, Laˇ hu paˍ Laˇ hu ma kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve Facebook hpawˇ Laˇ hu paˍ Laˇ hu ma bvuhꞈ mawˬ le, ชื่อเดือน kaꞈ ceˇ, maˇ liˇ kaꞈ, yawˇ suˆ caꞈ uiˍ kaꞈ le, loꞈ la chehˇ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui Facebook fan page hpawˇ 190 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Hk'e te leh awˬ laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˇ laˇ ve 72 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. กดแชร์ laˇ ve 3 g'aˇ teˇ cawˬ heˍ law le awˬ bon te leh กดแชร์ g'a ga te a laˇ le, awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ g'a ga pehˍ piˇ a laˇ. Awˬ lawn k'o, กดแชร์ te ve chi kaꞈ le, piˇ ve teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve law k'o le, taˇ leuˇ piˇ le, teˇ g'aˇ teˇ share nyiˇ share g'a ga chehˇ a laˇ le. Chi teˇ hkui Facebook fan page hpawˇ 230 g'aˇ hk'e gaˬ la awˬ lawn le, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve นอกสถานที่ k'oˆ ve naˉ le, awˬ baˬ hpawˇ tawˆ la leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ hk'aˬ kaꞈ suhˍ guiˇ laˇ te ve le k'o k'o le, yaꞈ puiˉ haˉ chaw ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo suhˉ ve viˆ ve le pawehˇ lonˉ cawˬ ve มหกรรมไม้ดอกไม้ประดับ k'oˆ ve le. Pawehˇ chi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ hk'awꞈ le le te laˬ chehˇ ve, cawˬ hk'awꞈ law k'o 45 pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ le. K'o k'o suhˉ ve maˍ ve teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ ve le. Haw ve suhˉ ve gawˬ ve suhˉ ve maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo laˬ taˍ ve suhˉ ve maˍ ve teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chaw maˇ jaˇ heuˆ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le ngaˬ hui ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo มหกรรมไม้ดอกไม้ประดับ k'oˆ ve naˉ, hpaw pawehˇ yaꞈ puiˉ haˉ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, hk'a bua teˇ hpaˍ le suhˉ ve hk'a bua lonˉ teˇ hpaˍ te leh tehˆ iˍ daꞈ ve le, teˇ a hpeuˇ leh teˇ a hpeuˇ kaꞈ tehˆ iˍ daꞈ ve mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ baˬ hpawˇ suhˍ tawˆ la laˇ ve le, 334 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. YouTube hpawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, gaˬ la awˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ heˆ teˇ yanˇ yaꞈ feu taˇ laˇ k'o kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui YouTube hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la awˬ le naˍ, YouTube hpawˇ le, YouTube hpawˇ, YouTube hpawˇ le teˇ peuˬ nyi nyi shaˍ le. Oˇ le 91 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le, laꞈ naw peuˬ nyiˉ taˆ laˇ ve kaꞈ 22 g'aˇ gaˬ law mehˍ le YouTube hpawˇ kaꞈ. Le 99 g'aˇ nyi chehˇ ve le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ sheˍ mehˍ le, YouTube hpawˇ kaꞈ laꞈ naw peuˬ ehˉ kaꞈ. Kaˇ daꞈ lawˬ, kaˇ daꞈ lawˬ le, awˬ bon jaˇ le, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ. Chi teˇ hkui taˍ chehˇ ve mehˍ le. 99 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le, YouTube hpawˇ na cehˬ paw paw hoˍ paw hoˍ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. กดติดตาม kaꞈ g'a ga te laˇ mehˍ le, Facebook fan page hpawˇ maˇ k'oˆ le, YouTube hpawˇ kaꞈ กดติดตาม g'a ga te laˇ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ baˬ hpawˇ tawˆ la leh, le ngaˬ hui ceˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo le มหกรรมไม้ดอกไม้ประดับ pawˆ ve awˬ hk'aw lo suhˍ maˍ laˇ te ve mehˍ le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ suhˍ guiˇ laˇ ve naˉ, le Facebook fan page hpawˇ awˬ ha ngaˇ g'aˇ hk'e gaˬ la awˬ lawn le, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. น้ำพันธุ์ maˇ k'oˆ na heh maˇ k'oˆ le, Laˇ hu naˆ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, YouTube hpawˇ ve kaꞈ le, ไม่อาจจะลืมเธอ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, laꞈ naw peuˬ ehˉ feu taˆ la ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le taˍ k'ai yoˬ naˉ, awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ la oˬ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o awˬ lawn peuˬ teˇ taw chaw sa taˇ teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ shaˍ le, aˬ teˇ hkui law k'o suhˉ ve hku hk'aw suhˍ guiˇ laˇ le, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ ไลฟ์สด tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le sa taˇ teˇ hpaˍ teˇ geh na k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui k'oˆ ve, cawˬ hk'awꞈ paˆ chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ kaˆ ve peu eˬ vaiˇ tuˬ law mehˍ. Mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ haw ve awˬ yanˇ loꞈ la oˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ haw a mehˍ. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo hk'ai te laˇ naˍ suhˍ yaꞈ puiˉ haˉ haw a mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui geh hk'ai k'ai le naˍ, liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, hk'e k'o ceˇ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ k'oˆ ve naˉ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Leuˉ leh kaꞈ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw le, laˇ tsuhˇ g'uiˬ อ่าวไทย maˇ k'oˆ อันดามัน hpawˇ kaꞈ 100 ve aꞈ 60% ceˇ. Leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ 60% ceˇ mehˍ le, กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 40%. Leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ tuˉ k'o 10% ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve kaꞈ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ ceˇ mehˍ le, 10% ve kaꞈ le mvuhˇ yeˬ le. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ha pa suhˉ ngaˇ nyi hk'a gaˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hkui teˇ yaꞈ piˍ pa k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Teˇ hkui k'o mvuhˇ yeˬ laˬ, teˇ hkui k'o a tcuhˉ kaˇ aˉ k'o, teˇ hkui k'o k'awꞈ haw ve le, teˇ hkui teˇ yaꞈ piˍ pa k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o shaˍ teꞈ teꞈ ceˇ mehˍ le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve aꞈ, a yiˇ teꞈ ceˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hkui teˇ yaꞈ piˍ pa chehˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ yaꞈ law k'o kaꞈ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ kaˆ jaˇ heˆ ve yoˬ le. Mvuhˇ hk'aw hpawˇ maˇ kaˆ jaˇ oˬ mehˍ haw la oˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ shawˍ k'o naˉ, yaꞈ hk'aˇ shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi hpiˇ nyi hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ naˍ maˇ suhˍ sheˍ naˉ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ha pa suhˉ ngaˇ nyi hk'a gaˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Teˇ kaꞈ teˇ te Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw hpawˇ maˇ k'oˆ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ te leh hpaˆ taiˇ hpawˇ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ lawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ 10% hk'e cawˬ ceˇ le i jaˇ ve naˉ. Le chi teˇ hkui loꞈ la maˇ ve lehˬ le mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma naˉ. Hk'e te laˇ naˍ maˇ suh le mvuhˇ haw maˇ meuˇ a laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma le ค่าฝุ่น PM 2.5 k'oˆ ve naˉ. Chi ve chaw awˬ kaˍ nyu maˇ meuˇ k'ai ve teˇ kaꞈ teˇ hpoˆ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o nyi a nyi ve chaw Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw te leh mawˇ awˬ kuˉ htiˆ hpawˇ law k'o kaꞈ le ค่าฝุ่น PM chi kaꞈ neˇ hui shaˉ g'awˬ chehˇ ve mvuhˇ haw ehˉ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve jeˬ mui duˬ ehˉ leh mvuhˇ hk'aw shaˉ teˇ hpaˍ awˬ leuˉ k'ai oˬ ve ceˇ nyiˇ ehˍ hpehꞈ oˬ ve naˉ. Hk'e k'o chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la oˬ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ nyiˇ suˉ lehˬ hpehꞈ la oˬ ceˇ สีส้ม naˉ le. Mvuhˇ haw teˇ hpaˍ neˇ hui shaˉ g'awˬ chehˇ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ jeˬ mui duˬ ehˉ teˇ hpaˍ ค่าฝุ่น PM 2.5 k'oˆ ve le. Awˬ leuˉ k'ai chehˇ oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ aˬ miˍ tuˉ ve aꞈ g'a jehˇ ve mehˍ le. Aˬ miˍ tuˉ keu jaˇ k'o mvuhˇ hk'aw pehꞈ jaˇ ve mehˍ le. Le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw kanˉ ga caˇ chehˇ ve sa taˇ chi hk'a dehꞈ na mehˍ le. Chi teˇ hkui Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ haꞈ shaˉ paˍ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ กรมการกงสุล hpawˇ sa taˇ piˇ gaˬ la ve ceˇ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw le Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Kanˉ te caˇ chehˇ ve guiˇ pawehˇ te leh le hk'aw chehˇ aˉ leh kanˉ te chehˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ, ผีน้อย k'oˆ ve le, ผีน้อย k'oˆ kuˬ ve naˉ le, shu maˇ oˬ ve ผีน้อย k'oˆ kuˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hpaˍ Kaoˍliˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve le hk'a dehꞈ na mehˍ le. Gaˬ la tuˬ ve le chi teˇ ha pa 28 nyi ha pa, 2 ha pa February ha pa chaw 28 nyi ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ le. Oˇ nyi awˬ haˉ kaꞈ maˇ k'oˆ laˇ heˆ law, yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ. Maˇ nawˬ le. Yaꞈ nyi awˬ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi gaˬ ve mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi 2 ha pa February ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ ha pa suhˉ shehˆ nyi yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Lawˇ nyi k'oˆ ve chaw cawˇ shehˍ ma awˬ nyi le, ngaˬ kaꞈ lawˇ hk'awꞈ paw ve le. Cawˇ shehˍ ma chaw le, kanˇ paˆ uiˍ ve naˉ, hk'e k'oˆ le, cawˇ shehˍ ma chi uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ naˉ le. Le, yaꞈ nyi awˬ lawˇ nyi ceˇ le, cawˇ shehˍ ma awˬ nyi hpehꞈ ve naˉ le, 2023 hk'awꞈ htawˇ laˬ hk'awꞈ yoˬ le. Chi teˇ hkui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Kaoˍliˍ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ga caˇ ve a ciˉ k'awꞈ k'oˆ a haiˬ le maˇ peuˬ heˆ naˉ. Kaoˍliˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ga caˇ chehˇ ve ผีน้อย teˇ moˍ le, chi teˇ ha pa 28 nyi ha pa maˇ peuˬ g'uˇ suhˍ haˆ ca รายงานตัว leh le haˆ k'awꞈ la ceˇ le. A ma te le k'oˆ k'o, Kaoˍliˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ le, g'aꞈ yuˬ tuˬ yoˬ ceˇ ผีน้อย teˇ hpaˍ htaꞈ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ chaw chi Kaoˍliˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo แรงงานผิดกฎหมาย k'oˆ ve naˉ, ผีน้อย teˇ moˍ naˉ kanˉ ca te caˇ chehˇ ve awˬ sehˉ g'aˇ cawˬ ve law ceˇ, awˬ sehˉ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Kaoˍliˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kanˉ ca te caˇ chehˇ ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw le nawˬ hui leh awˬ chi teˇ ha pa 28 nyi, 2 ha pa February ha pa g'uˇ suhˍ maˇ k'awꞈ la ve law k'o, yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ muiˉ hpfuhˇ teh a ve hehnˇ jaˇ law mehˍ le. Kaoˍliˍ hpu 30 ล้านวอน ceˇ. Kaoˍliˍ hpu naˉ 30 ล้านวอน le. Ngaˬ hui Htaiˇ hpu k'oˆ laˇ k'o, poˬ htoˇ jaˇ jaˇ-oˬ le, 30 laˬ le. 30 ล้านวอน ceˇ mehˍ le Kaoˍliˍ hpu. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve hpu htaꞈ k'awꞈ k'oˆ ve law k'o le, le, 800 baꞈ hk'e toˆ ve ceˇ mehˍ le. 800 baꞈ muiˉ ve ceˇ, a laˬ hk'e te laˬ gaˬ la yoˬ mehˍ le. 800 muiˉ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw Kaoˍliˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, Kaoˍliˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ผีน้อย te leh kanˉ ga caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, chi teˇ ha pa le 28 nyi g'uˇ suhˍ haˆ รายงานตัว leh k'awꞈ la ceˇ le. Maˇ heˆ law k'o, Kaoˍliˍ ve taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ le, muiˉ ve awˬ hpfuhˇ Kaoˍliˍ hpu law k'o, 30 ล้านวอน ceˇ mehˍ le, 30 ล้าน le. Htaiˇ hpu law k'o 800 baꞈ hpfuhˇ ceˇ, 800 baꞈ le. Eˬ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ Kaoˍliˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo guiˇ pawehˇ te leh hk'aw chehˇ leh kanˉ te ve le. Htaiˇ hkawˇ law k'o ผีน้อย k'oˆ ve ceˇ, chi teˇ moˍ aꞈ naˉ le. 28 nyi chi teˇ ha pa g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo le, 28 nyi chi teˇ ha pa g'uˇ suhˍ naˉ le, กงสุล hpawˇ awˬ meh haˆ keu la haˆ รายงานตัว k'oˆ ve naˉ le, nawˬ hui Kaoˍliˍ mvuhˇmiˬ awˬ kanˉ ga caˇ chehˇ ve teˇ moˍ le haˆ รายงานตัว la ceˇ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ la ve naˉ awˬ lawn k'o, nawˬ hui maˇ hteˇ maˇ cawˇ te loꞈ e a ve htaꞈ pa taw le, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย htaꞈ le maˇ cawˇ ve naˉ le, kanˉ ga caˇ ve visa, kanˉ ga caˇ ve mehˆ guiˇ toˆ e ve visa lawˬ leh kanˉ k'awꞈ ga caˇ ve le nawˬ hk'aw chehˇ a leh hk'e k'o, chi teˇ ha pa 28 nyi g'uˇ suhˍ haˆ รายงานตัว la ceˇ mehˍ le, haˆ รายงานตัว la ceˇ. Peuˬ laˇ ve teˇ hk'awꞈ 2565 hk'awꞈ le, suhˍ ha pa htaˇ, ha pa suhˉ suhˍ nyi, 11 ha pa htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ รายงานตัว cawˬ ve ceˇ le. Teˇ hpaˍ law k'o รายงานตัว leh g'a k'awꞈ la-oˬ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ law k'o, kanˉ tcuhˉ gaˇ haˍ hpu a tcuhˉ caˇ haˍ k'oˆ k'o maˇ k'awꞈ la ve kaꞈ maˇ haˍ ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ lehˬ Kaoˍliˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ ve le taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ g'aꞈ yuˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Yuˬ g'a ve law k'o muiˉ hpfuhˇ Htaiˇ hpu 800 le, Kaoˍliˍ hpu 30 ล้านวอน ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, caˇ leh kaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hpawˇ ve a k'awꞈ na shaˍ le. Chi teˇ cuˉ mehˍ hpuiˇ shiˍ hpu hk'aˆ jaˇ k'oˆ ma a heˆ le a. Hpuiˇ shiˍ hpu hk'aˆ jaˇ mehˍ le. A lo hpuiˇ shiˍ hpu faiˇ ve awˬ kiˆ cheˇ cheˇ ve le hk'aˆ jaˇ. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpuiˇ shiˍ hpu hk'aˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, taˇ kaˍ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ hpaˍ le shu mvuhˇmiˬ awˬ ve hpuiˇ shiˍ hpu teˇ hpaˍ hk'awˇ yuˬ loꞈ la leh hawˇ ve law ceˇ. Oˬ le, oˇ hk'e maˇ g'a te tuˬ naˉ chi teˇ hkui hpaˇ niˆ hpawˇ kaꞈ a yiˇ te tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hpuiˇ shiˍ hpu teˇ hpaˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ hpuiˇ shiˍ hpu miˬ te a ve chaw teˇ hpaˍ hawˇ g'a piˇ ceˇ. Awˬ hpfuhˇ daꞈ htaˇ shu mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ yuˬ loꞈ la laˇ k'o maˇ jaˇ laˇ k'o awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ yaw-e ve naˉ. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui กระทรวงพาณิชย์ hpawˇ kaꞈ a yiˇ te tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. A yiˇ te tuˬ yoˬ. Chaw maˇ dehꞈ le nawˬ hk'aˬ hk'e te ve, mvuhˇ maˇ dehꞈ kuiˬ maˇ cawˬ vaˬ. Le oˇ hk'e ceˇ mehˍ le. Hpu shuˍ hpu faiˇ ve kaꞈ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw, mawˇ hawˉ caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ chi awˬ shu mvuhˇmiˬ awˬ k'awꞈ yuˬ loꞈ la ve law ceˇ le. Le chi teˇ hkui ngaˬ yaˇ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo pawehˇ te ve cawˬ ve le. Pawehˇ te ve cawˬ ve teˇ hkui ca nyi leh, aˬ mvuhˬ nyiˇ taw teˇ taw law k'o, le nyiˇ taw teˇ taw law k'o, cawˬ le, ngaˬ ไม้ดอกไม้ประดับ pawehˇ awˬ hk'aw lo suhˉ ve hku lo, le suhˉ ve hku, suhˉ ve hku pawehˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo le suhˍ geuˆ laˇ tuˬ yoˬ le yaꞈ puiˉ haˉ. Chi teˇ hkui uˉ loꞈ e maˇ gaˬ, maˇ gaˬ. Heh heh mehˆ a, heh heh heh, heh shu mawˇ yawˇ haˉ gu k'e, heh teˇ peuˬ kaˇ heh. Baˆ yaˇ kaꞈ oˇ tcuhˉ htawꞈ maˍ laˇ le ngaˬ yaˇ liꞈ henˇ yehˬ awˬ kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ, yawˇ hui งานแสดงประจำปี cawˬ ve ceˇ. Hk'e k'o aˬ mvuhˬ teˇ hkui chi te aˉ k'o le, teˇ hkui laiˉ maˍ laˇ peuˬ aˉ k'o aˬ mvuhˬ teˇ hkui law k'o, le, dawˇ heh awˬ yaˇ kaꞈ, te aˉ leh le aˬ mvuhˬ teˇ hkui law k'o, cawˬ le, มหกรรมไม้ดอกไม้ประดับ teˇ hk'aˇ awˬ k'awꞈ suhˍ geuˆ laˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui, chi cawˬ pehˉ yoˬ le law pa. Taˇ g'aˇ ve ngaˬ nawˬ taˆ laˇ. Awˬ hk'e le teˇ peuˬ tawˆ e shaˍ le. A, hk'e hk'aˬ maˇ yuˬ baˬ. Yaˇ liꞈ henˇ yehˬ pawehˇ cawˬ ve k'o, ve hk'e te leh suhˍ maˍ laˇ le yaˇ paˍ law heh awˬ yaˇ kaꞈ. Le chi teˇ hkui, chaw le, naˍ piˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ chehˇ a ve naˇ. Sheˍ le mvuhˇ hpeuꞈ k'o naˍ piˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ chi hk'e k'ai mehˍ le, awˬ paˇ baˆ yaˇ kaꞈ kaꞈ tcuhˉ maˍ laˇ haˍ le. Naˍ piˇ g'uiˬ pfuhˍ, mvuhˇ hpeuꞈ k'o daꞈ jaˇ mehˍ le, awˬ paˇ naˍ piˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ yoˬ le. Chi le cawˇ สะพานนวรัตน์ k'oˆ ve le cawˇ kaꞈ le. Yaꞈ puiˉ ngaˬ yaˇ miˇ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui งานประจำปี cawˬ ve le. Hk'e te leh awˬ chawˬ laˬ ve naˉ. Maˇ yaˇ kaꞈ teˇ maˍ laˇ le. Chaw kaꞈ maˇ jaˇ law. Yaˇ liꞈ yaꞈ laˬ ve, yaˇ miˇ kaꞈ maˇ mawˬ. Yaˇ liꞈ yaꞈ pawehˇ cawˬ ve yaꞈ puiˉ. Yaˇ liꞈ pawehˇ te ve cawˬ ve kaꞈ le. Yaˇ miˇ hk'aˬ chehˇ a ve naˍ. พรชัยยอดปลาครั้งที่หนึ่ง พรชัยยอดปลาครั้งที่สอง และพรชัยยอดปลาครั้งที่สามค่ะ อยู่นะคะ อยู่นะคะ อยู่นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ค่ะ โอเคนะครับ และแล้วทุนการศึกษาทั้งสองทุนนี้ก็มีผู้ถูกเลือก ใช่ ได้ครอบครองแล้วนะครับ ค่ะ และเราก็จะไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะรับมอบนะคะ ทุนการศึกษานะคะ จำนวนสองรางวัลให้กับนักเรียนที่อยู่ภายในงานนะคะ ค่ะ และเราจะขอเรียนเชิญคุณปนัดดา ธนาวุฒิคุณนะคะ กรรมการบริหารสถานศึกษา ได้มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนโรงเรียนเชียงใหม่คริสเตียนของเราค่ะ จำนวนสองรางวัลนะคะ ครับ ขอเรียนเชิญนักเรียนนะครับ Maˇ taˇ hk'a geh cawˬ ve le, maw hoꞈ hk'a geh kaꞈ yaˇ miˇ awˬ maw shiˍ hiˉ chehˇ ve. Yawˇ yaꞈ puiˉ pawehˇ te ve k'oˆ laˇ leh, มีไหน พี่มีไหน ไปดู ไปดู เอาไปหาแล้ว เอาไปหาก่อน ไป ไปเลย ไปรอทำของ Ca nyi shaˍ le. Pawehˇ, pawehˇ cawˬ ve le pawehˇ. Ca nyi shaˍ le. มานี่นะ มาดูหน่อย อ๋อ นี่เถอะ อ๋อ ดูนี่ก่อน ดูนี่ก่อน แล้ว แล้ว อย่าไปทำ ดูแป๊บนึง หวยออก เธอรู้ไหมว่าฉันรอเวลานี้มานานแค่ไหนแล้ว ตอนนี้ไปชำระแค้นน่ะ OK, a moˍ yawˇ pawehˇ te htaˇ k'awꞈ maˍ laˇ le. Teˇ hkawˇ ceˇ a.